Tere hommikust! Meil on alganud kolmas päev ja nagu te näete, siis minu selja taga Mont Blanci tipp paistab. Me läheme täna lumele, meil on plaanis lumeõppus ja boonusena me ööbime täna öösel kõik telkides 3500 meetri kõrgusel, nii et õige pea hakkate te nägema seda, kuidas me lumes möllame ja kuidas me ka telgid üles paneme. Meil tuleb täna väga äge lumeõppus. Me pidime saama liugulasta, pikali visata ja kindlasti midagi veel. Ja sinna otsa ronida harjutamiseks. Ja siis siia tuleb meil telklaager, nii et nagu super, super äge. Ja küli hea õhtusöök. If somebody says like avalanche and we go to the right, so you don't say anything else, just avalanche to the right. And it means, if possible, we run. We don't walk, we run. I feel like new sunglasses, like a brand new pair of jeans. I feel like taking chances. I feel a lot like 17. I feel like windows roll down. So, guys, you sit down. You sit down, raise your legs, you go down, and when you want to break, you turn around, hit in the snow, and legs up. When you stop, first legs into the snow, make sure you are stopped and then you get up, okay? Yeah. Ma ei ole väike lume sõita. Saali sõit. Et rahuldada natukene uudisimu, siis ma näitan lühidalt ka seda, kuhu viib meie tänaöine matk. Nimelt täna kell 4 varahommikul asume me teele. Hetkel me oleme Itaalia poolel. Tahame me jõuda Prantsuse poolele. Ja esimene ots siis viib meid siit mäest alla. Seal algab siis meil väike tõus, seal on näha ka praegu inimesi, kes on muidugi millimeetri pikkused. Sealt hakkame tõusma siis Prantsuse poolele, jõuame midi platoole. Midi platoon siis see ülemine tasane osa enne midi enda kaljustippu. Hello! Esimene tipp võetud! Esimene tipp! Me hakkasime tegema siis kaevurite tööd, ehk siis me üritame kaevata endale õhtuks juuksed tasased platformid, et meil oleks hea mõnus telkida ja ühtlasi me tahame siia ilusti tuulekinda osaga saada. Lisaks teeme me WC ja loomulikult kööginurga, nii et ma arvan järgmised 2 tundi tuleb tõsine kaevamine. Luntava! Teate, sõbrad, kui keegi oleks mu käes küsinud, et millal sa viimati 3,5 tonni peale WC tehitseid, siis ma oleks öelnud, ma mitte kunagi ei teeks seda, aga nagu näete, siin me oleme. Ja niimoodi käib WC ehitus.
3500 meetri peal. Mina hea meelega käin siin WC's. See on lausa 10 miljoni eurone WC. Nägin nii palju vaja selle videoklipi. Ja see ei ole isegi fokus. Hakkame siis valmistama tänast õhtu sööki. Sellise imelusa vaate taustal. 14 inimesele tuleb valmistada tee, mis tuleb ühest priimusest. Ja pasta, mis tuleb meil sellest patist. Meie päev liustikul on õhtusse jõudmas, meie teltlaager on peaaeg üleval, aga meil on veel õhtune challenge tegemata. Ehk siis Katrina tiim ja Merle tiim hakkavad aja peale kokku panema telke, ehk siis kaks North Face'i kollast telki tahavad üles panemist ja loomulikult me võtame ka aega. Ja kes võidab, seda saame kunagi teada. Tiimid, olete valmis? Jaa! Kui nii, siis 3, 2, 1, läksime! Meie jätkame siin samas liustikul õhtuse telkimisega. Meil on homme väga vinge liustikumatk tulemas Itaaliast Prantsusmaale. Ja teile jääb koduseks ülesandeks pakkuda, kumb tiim võidab selle challenge'i. On see Merle tiim või on see Katrina tiim? Pange see kommentaaridesse kirja ja ühe kommenteerija vahel loosime me välja ka The North Face'i seljakoti. Nii et pange kommentaaridesse kirja, keda te loodate, et võidab ja seljakott võib olla teie oma. 3, 2, 1, läksime! Korras. Korras. Füüsiliselt ma hetkel pelgan kõige rohkem seda pikkamaad, et jätkuks seda võhma. Ülesse tulekud ma sellised väiksed juppe, neid ma ei karda. Et jah, seal sõda hakkab puperdama, aga see puhkad natuke, siis liigud jälle edasi. Ja tegelikult on kõik on tempo taga, et distants ei tapa, tempo tapab. Ma arvan, et kõige raskem saab olema tipuvallutus. Ma arvan, et saab mulle isegi füüsiliselt päris raske olema. Ma arvan, et saab kõigile füüsiliselt päris raske olema. Et see ei ole nii, et oi, ma olen kõva trenni mutt, et nüüd on see väga lihtne. Ei, see ei ole lihtne. Kui sul igal poolt higi tilgub ja sa oled väsinud, sa oled kurnatud, sul on joogijanu, sul on söögijanu. Mis puudutab füüsilist ettevalmistud sellisteks ambitsioonikateks enesületusteks, nagu on Mont Blanci vallutamine, siis sellest ei piisa lihtsalt selleks, et paar korda nädalas trenni teha või kuskil jalutamas käia. Et, see eeldab kõik aktiivset elustiili ja sinna juurde kindlasti on vaja ka palju pühendumust. Ja üks hästi oluline asi, miks väga paljud ei jõua tippu, on see, et nad arvavad, et nad on heas vormis, aga nad ei kujuta üldse ette, kui kaugel üks tipp võib olla. Ja kõik need päevad, millal te veedate aega Chamonix, siis tipp tundub nii lähedal, aga kui sa hakkad minema sinna, siis
jõuad sa juba 10 korda mõelda, et tipp on nüüd, nüüd ja nüüd ja vahepeal lendavad tunnid. Tähis taevas oli. Käisin korraks vetsus ja imetlesin taevast. Me pidime ärkama 4:00. Me arvasime, et me saame 5:00 minema. 6:00. Tänane öö möödus suurepäraselt. Ei olnud üldsegi külm. Meil oli juba hea varustus, nii et ma olen igati rahul. Teeksin seda vabalt veel. Vabalt. Ma alguses mõtlesin, et võibolla nagu pikk matk ja raske kott on keeruline, aga tegelikult kui kott on õigesti pandud, siis on sõike tunne nagu oleks midagi seljas ja vaadake seda päikse tõusuna. Esimene katsumus hakkab pihta. Esimene lähe. Mul juba pisarad voolavad lihtsalt uksis. Sa oled lustikud palju pikemaid teinud. Chill. Üks korralik pikk saam ja kõik. Ei julge hüppata. Fuck küll! Rahulikult. Yeah. Rahulikult. Rahulikult. No esimene kord on ikka jube. Nii. Jumala jube. Kõik on chill. Valmis, jah? Merle, siis tava parem jaol külas, siis on kõik. Nii. 1, 2, 3. 4, 3, 2, läks ära. Väga hull kogemus minu jaoks. Nüüd on kõik korras jälle. Hirmus oli, väga hirmus. Ma kartsin, sest suur lõhe oli. Ja ma vist ei olnud valmis selleks lõheks. Aga nüüd on tehtud. Nüüd on jälle nagu mõnus. See lõhe, kust me nüüd üle tulime ja kui ma nägin, et Katrinal olid pisarad silmas, siis ma mõtlesin küll, et varsti on minu kord. Ja kui ma seal seisin, ma mõtlesin, et ma ei karda. Ja et see on väike samm ainult, aga ikkagi kui sa seisad seal, siis mõtled, et mis kõik võib juhtuda. Lõhedel on paha tihti suuk omadus, et sa näed ainult mingit osa ja siis peale seda ta võib veel väga sügavale minna alla. Aga ma arvan, et suuke 30 meetrit paistis ja no iga ta kõige sõbralikum lõhe ei olnud, aga õnneks tal küljed olid head sirged tugevad näha, et seal siuks trumalat karniis ei olnud ja oleme kõik üle saanud, nii et meie retk midi tippusuunas jätkub. Ma isegi tunneks, et võiks tempo olla veidike kiirem, aga tark ei torma. Tempo oleks võinud olla kiirem, nali. Väga hea tempo oli. Gunnar ei olnud 10 sammuga teha, ma arvan, et ma tagant palun aeglasemalt. Kuidas siis ma saan üle asjadest, mis on rasked, nii vaimselt kui füüsiliselt? Ma arvan, et kõik on mõtlemises kinni ja mul on väga hea harjutus endale, kui ma tunnen öösel, et ma olen ärevuses, siis mul on harjutus, kus ma hingan sisse rahu ja hingan välja armastust. Ja keskendungi hingamisele ja ma rahunen päriselt ka ja ma magan nagu laps. Liigume! Minu jaoks esimese 2,5 päeva jooksul on vaimselt
kõige raskem olnud see, et ma olen aru saanud, et ma olen super üle mõtle ja nagu väga hull. Ma vaatan ainult oma jalgu, ainult mõtlen iga sammu peale, sest lihtsalt mul pulss on 200. Ma ei saa treenis ka sellist pulssi kätte. Ma sain ka aru, et kõik need liikmed, kes minuga siin kaasas on, nemad rahustavadki mind maha. Et kui Gunnar Karu ütleb, et kuule Katra, mul on tõesti kopees sinu vingumisest, on, ja siis ma mõtlen, et okei, okay, nagu ma võtan nüüd kokku ennast, ma ei vingu rohkem. Aga ma arvan, et kõik inimesed ongi erinevad. Et osad kardavad rohkem, osad ei karda nii palju. Mina olen see, kes kardab palju. Mont Blanki tavamarsruut on hästi mitmekesine marsruut ja selleks, et kõikide nende osadega ilusti läbi saada, siis on vaja tehagi läbi need samad treeningud, mida me siin teeme. Me peame tundma ennast hästi lumel, jääl, kaljul. Tihti peale on diivanit ülesaamine see kõige raskem moment, aga kui see hetkeb ületatud on, siis ma tean omast käest, et ei ole olnud ühtegi treeningut, matka, muud aktiivset tegevus, kus ma oleks pärast kahetsenud, et ma olen välja läinud. Alati on oluline sellest momentist üle saada, et ei langeks mugavussooni, vaid aktiivne elustiil peaks olema harjumus ja osa sinu igapäeva elust. Gunnare, see peenike koht pole tulnud veel või? See peenikene koht. Okei. Okay. Sa just tehtud neljas treeningpäev. Oh ja... my god! Oh my god, rahvas! Näed, kuidas nemad tulevad sealt üles? Ei kujuta ette, see oli nagu üüberäge ja üüberhirmus. Matkasime just 6 tundi ja ma loodan, et ma olen 6 kilo kergem ka nüüd. Mis kuul? Ma duubeldan, ma duubeldan! Ja loo nimi on Surma tants. Me ei ütle neid asju kõva äälega välja, nagu nemad ütlevad. Me laulame, me lihtsalt laulame. Me oleme jõudnud siia 6700 meetri peale. Teeme väikse lõunapausi. Tipuni on veel natuke üle 2000 meetri minna. Everest on kohe võetud. Issa!